Despues ku nos a skucha deklarashon di presidente di parlamento kaminda ku nan el a sali bisa ku gremio komersial ta pro e Rijkswet Hoffa aki, a nos di frakshon di PPA nos a bai hasi nos trabou. Anto ora nos a bai hasi nos trabou nos a bin konfrontá Un realidat sumamente penoso, sumamente peligroso. Ora ku nos a papia ku gremio komersial, nos a bin komprondé ku gremio komersial no tin un standpunt pa loke ta hòfa. Ke men aki nos ta papiando di un presidente di parlamento ku banda di ku e no ta sirbi pa koordiná trabounan ki denan, no ta yama reunion segun pa loke ta trata nos reglamento di òrdu. No ta yama reunionnan segun reglamento di òrdu manera ta stipulá 30 dia. Bo ta haña ku no tin un planifikashon adekuado den parlamento pa loke ta trata tur e reunionnan aki. I awe awa a pasa hariña. Pakiko? Pasobra nos a gara e presidente di parlamento, ku mester ta un presidente di parlamento íntegro, neutral, ta gaña riba e gremio komersial. Anto ala nos a papia no solamente ku komersiantenan, pero nos a komo frakshon di PPA nos a papia ku gremio komersial kaminda ku nan ta bisa apsolutamente ku no ta bèrdat. I nos tin prueba di esaki pasobra anos ora ku nos sali papia ta pasobra nos tin e pruebanan aki. Anto ora ku a un president di parlamento ta rekurí na e ultimo, of no ultimo, rekurí na un un instrumento di gañamentu, esaki ta hopi grave. E ta hopi grave pasobra nos ta biba den un estado di derecho, anto mi por komprondé ku president di parlamento kier ta PR di gobièrnu, mi por komprondé ku e ta sali for di e partido einanan, pero laga mi bisa president di parlamento, promé lès, one on one, di pa loke ta trata PR, marketing, no gaña. No gaña. Esei ta e kos mas malo ku bo por hasi. Pero logikamente bo tin ku duna rèspèt na bo funshon komo presidente di parlamento. Anto awe bo ta pone no solamente e ta un bòftá pa pais Aruba, siudadanonan di Aruba, pero bo ta dal un bòftá tambe i bo ta pone e gremio komersial di un bad spot. Pasobra abo ta komo si fuera ku abo a papia ku nan i nan ta sali bisa ku absolutamente no ta bèrdat. Nan no tin un postura fiho pa loke ta Rijkswet Hoffa i e lei ku ta mará na djele.